Mına, ana o raftaki kitaplarnı berersiñ? Bu Terciman kitap evi ve bizim sizge bir haberimiz bar. Afsus ki, biz qapalmaq mecburındamız. Soñki yıllar devamında öyle bir tendentsiya bar, kitaplar pek az oqula, pek az satıla. Onıñ içün ve bu vaziyet yıl-yıldan beterleşe. Kitap tükânı aqqında çoqusılarımız arzu ete edik ve mına 2011 senesi açılğan edik, güzel, tantanalı etip, büyük binada. Bu çoq yıl evel olğan şey, büyük bir bayram edi. Milletimiz içün de kimde bayram edi. O büyük bina şeerniñ ortasında, Qırımnıñ merkezinde, eñ balaban, eñ körümli bir soqaqlarında turğan büyük bir bina edi. Ve biz zaten halqımız öyle bir tükânğa lâyıq dep tüşüne edik. Tüm bu yıllar biz devam ettik bu işni. Yazıcılarımıznen, oquyıcılarımıznen ara-sıra körüşüvler keçirip, yani yañı kitaplarnı oquyıcılarımızğa tanıtıp. Ebet, tükân olğanda bu bazı bir maddiy taraftan bir masraflar ola ve insanlar kitap oqumasa, satışlar olmasa, ebet, bu meseleni devam etmek pek zor. Mına böyle vaziyet o apansızdan kelmedi, yani yıl-yıldan kitapqa meraq azlaşa ve elbette bizge böyle büyük bir kira bermek pek ağır oldı ve mecbur oldıq başqa bir çareler baqıp mına bu küçük binağa köçmege. Amma ondan soñ da qaç yıl keçti, yani bu küçük binada çalışqanımız da endi bayağı bir beş yıl olğandır endi. Ana-babalar, ocalarımız, qartlarımız, elbette, kimerde öyle bir ihtiyac duyalar, bir kitap alıp, oqup, torunçıqlarıma bir şey aytayım, bir şey ögreteyim ya da balalarğa bir ana tilini eşitsinler, bir şeyler ögrensinler degen bir niyetler bar edi ve biz buna, elbette, yardım etecegimizge pek memnün edik ve bütün bu yıllar kerçekten özümizni yazıcılar ve oquyıcılar arasında bir köpür, bir bağ, bir yip kibi is ete edik. Ağır bir mesele, doğrusını aytsaq. Büyük yanıqnen, büyük kedernen bu qararğa keldik. Men bir qaç yol körem bu meselede. Men bilesem, internette bir güzel saytımız olsa edi, o da böyle bir Terciman tükânınıñ bir beti, bir saifesi olsa, er bir insan qayda yaşasa bile kirip, mına böyle-böyle qırımtatar kitapları bar dep ögrenir edi. Tüşüncelerimiz bar edi, marketpleyslerge çıqıp, yani öyle bir kitaplarnı populârlaştırmaq mümkün olur edi. Şeerlerde, mına atta uzaq bir yerlerde Bizim iş adamlarımız olsa, yani olarnıñ bir tükânları olsa, şu tükânnıñ içinde bir köşeçik ayırılsa, misal, ayrı bir raf ya da ayrı bir şkafçik dey bir şey, o kitap, küçük bir kitap alemi kibi mına şu tükânda olsun. Qırımtatar kitapları pek az sayınen çıqa. Yani şimdi kelip almasañız, yarın endi qalmaz. Biz mına aynıñ soñuna qadar çalışamız, biz bu binada olacaqmız, yani tek aynıñ soñunda köçmek kerek olacaqmız. Onıñ içün er kes, buyurıñız, hoş keldiñiz, törümiz boş, keliñiz, baqıñız, kitaplar da çoq.